Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, ia pringnibakoba na·simangna koborrangko ra·baha knaerangna. Skanggipa koborde ong·aha West Khasi Hills District-ni uan Salango koila a·kolo kam ka·na re·anggipa sakgni Assam a·dokoni manderang a·kolon rangsokjaenba siaha inenba kobor parataha. Iamang sakgnini bimingara bilsi 28 ong·gipa Ainuddin Ali ine minggipa ong·a, aro saksara Sukur Ali minggipa bilsi 30 ong·gipa. Iamang sakgnian Assam a·dokoni Kamrup District-ni ning·o uan Boko area gnang A·jol, ua A·joloni songrangoni ong·a inenba koboro paragataha. Koboro paragatani gitade iamang sakgniara koila a·kol jean namen tu·achim aro ua koila a·kolkora iamangni napanggipakora bilsi 4 ba bilsi 5 ong·pilengaha, kulia dongja chipe donaha. Iako da·o kulipilna gita chanchiengachim. Una iamang napangaha, napangora iamang a·kol ning·achi dakpile tu·ani gimin balwarang dongja, oxygen dongjae, uamang rangsokjae a·kol ning·aon siaha inenba koborrango paragataha. Iani bidingo beben darangba police complaint ka·a dongja, indiba badikobarang video-rangko nikenba saniba video ka·arangko uano adita kam ka·giparangni agananiko nikenba iako koborrango paragataha. Iani bidingo da·ode Salang Police Station-ni police-rang Boko thanaona call ka·atenba sing·anirangko dakaha maiba koborko man·ama inenba, indiba maming complaint ka·a dongjachim inenba koboro paragataha. Dake da·o minggipin koborona re·baskana. West Garo Hills District-ni uan Damal A·sim A·jolo Assam a·dokoni bading chiwalgipa saksa badeko so·ote galaha inenba koboro paragataha. Koborni gitade sakgittam manderang ia bading chiwalgipako so·otaha ba businessman-ko so·otahachim. Uamangni tangka dabianiko ia bading chiwalgipara on·jaha, una uamang ka·anange iako so·ote galaha inenba koboro paragataha. So·ota man·gipani bimingko Asad Ali inenba minga, uara Assam a·dokni Dhubri District-oni ong·achim. Andake da·ode dosi dakgipa bade sakgittamkoba rim·aha, uamangara uan Damal A·sim A·jolonin ong·toka inenba koboro paragataha. Skanggipani bimingko Nikseng R Marak inenba minga, uara Te·bongre songoni ong·a. Saksagipani bimingkora Nobel M Sangma minga, uaba Te·bongre songonin ong·a. Uandake saksagipani bimingko Altu M Sangma minga, uara Dabigre songoni ong·skaa inenba koboro paragataha. Iamang sakgittaman an·tangtangni tangka dabiako on·jana, ua businessman, uan sal·a business dakgipako, sal·a brena re·bagipako so·otaha inenba koboro paragataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. GHADC-o CEM Rakesh Newar Sangma gnang. Uko NGOs-rang ra·galchina gita, uko CEM ong·aniko jegalenba ra·galchina gita dabianiko dakenga aro dabianiko dakenba office vacating-ko ka·enga. Mejal salmingde salgittam gapangaha. Ia salgittam office vacating ka·enba jingjegataniko dakani tom·tomon matchotangaha, maming hala kaji ong·kija inenba koboro paragataha. Uandake NGOs-rangni paragatani gitade uamang CEM Rakesh Newar Sangmako ra·galkujana dipete uamang jingjengatanirangko dakangkugen inenba paragataha aro uamang dingtang dingtang slogan-rangko mingenba uamang mejal saldenbakoba jingjengatanirangko dakangaha. Uandake a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmani kosakoba uamang suk ong·kijanirangko paragatenga. Mai ua A·chik a·songna ka·saja aro daken uko da·alonoba ra·gala dongkujaenga inenba a·dokni Chief Minister-koba matnangataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Meghalaya a·dokni SSA school teacher-rang an·tangtangni ja 5 dormaharangko man·na nangkuengani gimin uamang sorkarioniko 400 crore-ni tangka paisarangko release ka·atboha inenba uamang mejal salni bako dabiangaha. Uamangna December jao jagnini dormaharangko on·ahachim. Ua dormaharangara August aro September jagninisan ong·aiachim. Uandake da·alona uan October jaoni February ja ba bon·a siengaha ia jaona ja 5 dongkuenga, iarangko da·onaba on·kujaenga inenba uamang dabianiko sorkario dakataha inenba koboro paragataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma mejal salni bako West Khasi Hills District-ni uan Nongstoin-ni ning·o donggipa songdamsa, jeni bimingkon Mawkadiang inenba minga. Uano dingtang mancha General Nursing Midwifery, GNM, school ge·sako inaugurate ka·ataha inenba koboro paragataha. Ua somoio Education Minister dake Nongstoinnni MLA, Health and Service-ni Director-rangba dongpachim inenba kobor parataha. Da·o gipin koborona re·baskana. Mejasalni bako Shillong songjinmani SP, jean traffic, dingtangmancha department-ni Sailendra Bamania minggipa. Uni aganani gitade, a·doko police department-o kam ka·giparang namen komibea. Uni a·selan a·doko dingtangmancha traffic-ni bidingo name dake kam ka·na gita man·jaenga inenba ua aganaha. A·doko badake Shillongo dingtangmancha gari gora jakkalgiparang bilongen bang·barikrikbaenga, bilsi batbat garirang bang·baenga. Dake ong·on ramarang chakpiljaengaha. Iako control ka·na gita traffic police-rang namen komibea. Sak 150-rangni gitasan kamko ka·giparang ong·aia Shillongo. Uandake traffic point-ara bilongen bang·skaa ba baritaba damrangde donga. Iarango kam ka·na gita force-rang chu·ongja inenba ua janapataha. Bilsi 20-na skang jekai Shillongo rama ong·achim, rama chonachim, uandake da·oba rama chonenga. Uandake bosturangko ra·ona ra·doa dakanina dingtangmancha stop-rangko tarina nanganirangba dongachim. Iarangni a·selan name dake kamrangko ka·na gita man·jaenga inenba ua parakatanirangko dakataha. Da·o minggipin ba ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. A·dokni Chief Minister aro NPP party-ni leader Pa Conrad Sangma, uni aganani gitade, bang·a AITC, All India Trinamool Congress Party-ni uan Meghalaya unit-nirang, bang·a leader-rangan, jemangan Garo Hills-ni ong·achim, aro Garo Hills-nisan ong·ja Khasi Hills-oniba, uandake Jaintia Hills-rangoniba, NPP party-o napnamgiparang bang·beenga inenba ua parakataha. Bang·a ia Trinamool Congress Party Meghalaya a·doknirang bang·bata leader-rangan Pa Conrad Sangma baksa golpoanirangko daktokenga inenba ua an·tangni bidingo ba ia koborni bidingo parakataha. Ian Trinamool Congress Party-ni adita be·gruna am·enganiko nikenga inenba ua me·jasalni bako parakataha. Ia kattarangko ua Trinamool Congress Party-ni MDC, jean Ampationi ong·achim, Stephy Marak uni NPP party-ona napamiting somoio ba napani salo ua aganataha inenba koboro parakataha. Ia pringni koborrangde ianon matchotaha, na·simangni sogiparangkon mitela.